Hercules! Napalabas, nagparang ni Diwan kini Hercules, ken nagpatulong daytoy. Simurot met ni Hercules iti lubong ti Pantasya. Iti daytamet lagun daway, madandanagan nila kay Herman iti panagpukaw ni Hercules. Timmulong met ang nakipagsapol dagiti lumugar, ngam na pa ay dalaang. Kabayatan na, makisarsarita ni Hercules iti manggagama iti lubong dagiti engkanto. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas a seryetayo anapolwan. Tidatdatlag ang ngipin tinwang. Dito'y drama tayo, Hercules! Anya ti gagaram dito'y lugar me nga engkanto, lalaki. Si kakaditi nangala kadaari balintawak ken rinamayana nga ina ni Diwan. Jak ammo day ta damdamagam. Tinapatag ita kaniyak, kat addamanan taraon ko. Anya? Si kaitan ti pagbalinak ataraon ko, lalaki. Saan kan amakapanaw pwede ta nagtakdaram? Di mo maaramid kanyak dayta, manggagama. Apay kit di asaan? Adtuyan dagiti nagdadakkel asipit ko, matay kon! Ops! Jak ipalubos ang madangrannak. Nasipot kagayam, naglaing kang aglisi. Mabisina kun kat naskan amatiliw kan, tapagbalinan kan ataraon ko. Ops! Jak matnamnamaan ang nagpartak ti garaw ko. Malisyak ti panangdangran na kanyak. Ita, saan kan amakalisi payo mo? Sanggaak tinagdak kalasipit mo. Nagpigsa ka! Nabaulam at tinangal tinagdakkal asipit ko! Numabalin! Di ka kayat adangran! Manggagama! Basta lakit di ibagam, no sa dino ti pagkasaraka kadagiti sapsapulak. Uray anyat ibagbagam, jak ammo dagita aparswa. Pasig adagiti laang dakas nga engkanto, ti agnanaan iti daytoy alugar. Anya? Awanan ti adupay asao, matay kan. Talaga nasiglat ka tao. Wan, manggagama! Talaga nasiglatak! Gaputasyak ni Hercules! Daytoy pay! Nagpisa tinanog mo. Saan ka agagangay atao? Ita, tunglap ti ipos mo kat iwas-iwas kang ayadayo! Ibatang ti ipos ko tao! Iwas-iwas kan manggagamayo! Nagadayo tinakaipurwakan tinagdakkel amang gagama. Talaga gayam adat-datlag tingipan tinwang nga adda kanyak. Naidumduma ti kinapigsak. Ngam sa dino ti pakasaraka kadaari balintawak. Kan reyna mayana adadakkel ni Diwan. Uraw abilit ti agtay-tayab. Kat binatugan nak. Anya nga tati kayat asawan dayta. Di nakpanawan dito'y nagtugawak. Agam ampayag latan. Adayon tinaturong ko dito'y lubong dagiti dakas nga engkanto. Ngunjak masarakan no sa dino ti ayan daari balintawak kan reyna mayana. Adda nagkarasakas iti saan unay nga adayo. Anya nga tati? Ha? Nagbasit anwang ti umasidag dito'y ayan ko? Kasla ka basit laang ti pusa? Nagmayat abuyaon ti langana?
Nagbasit anwang. Ah! Apay ngay. Kasla di makal ti basit anwang. Ah! Di makal manan ti basit anwang. Ah! Dumakdakkel ti basit anwang. Ha? Di makal. Ha? Tunggal ibalikas ko ti basit. Dumakdakkel matinwang. Karkar na da ito'y amapaspasamak. Padasek man nga ibalikas ti basit anwang. Nuan niya ti mapasahamak ken kuana. Nagbasit ka anwang! Ha? Ad-adan adi makal tinwang. Katlanganan ti mangdangran kanyak. Ha? Makasao ka mat, Nuang? Wen tao. Apay nga ka dito'y lugar ko. Anya ti gagaram dito'y. Sapsapulak daari balintawak, kanray na mayana, Nuang. Padam kadi matlaida at tao. Saan, Nuang? Agnanaad damot laang dito'y lubong dagiti engkanto. Anya. Nakitam ka di ida, Nuang? Kinamagkano ida dagiti dakas nga engkanto. Apay nga agkatawa ka, Nuang? Siya tiagbambantay iti daytoy alugar. Awan tinakitak asabali nga engkanto. Anya? Tiya sino man adumapaw dito'y lugar ko. Patayak. Anya? Iswasang duwan ka. Oh, sup. Naglaing kagayam nga aglise. Ita, di mon malisyan, di panang darup ko kan katao. Diyak ipalubos ang madangran Nuang. Para makita. Wow! Nasangdon ti patong ko. Marignag ti sakit na. Saan maday tati aramidakan ka? Dahito'y pahay ti sangdo. Wow! Di mo bakrang ko ti sinangdom. Matay kang tao. Kibos akong tipyag mo. Di mo maramin day tanwang. Lumabanak. Gaputa siyak ni Hercules. Hercules gayam tinagan mo. Unwang. Siyak ni Hercules. Ada anak itipan na kabalain. Aniya. Kabaalan ka apar makan. Danugan ka. Nagpigsa ka. Narignak. Di pa nang tanog mo kanyak. Hercules. Unwang. Jak mabutangkan ka nga uray dakkel kan. Imbagak laang adim makal. Ngambimasit matan tinwang. Gabalan kalata parmakan. Dakkel anwang. Uy, Ha? uy. Bimasit tinwang. Baliktad ti mapaspasamak. Uy, No ibagak adumakkel tinwang. Bumasit mat. Hercules. Ha? Nagsubli kan iti sigod alangam nuang. Di kan labanan pay. Gaputa kaasi kamat. Di ko na, Hercules. Uy, saan nakabas ka maparmak? Uy, Ha? Anya ti kayat mo asawan, nuang? Mangipod pimanaw ni Hercules.
Madlaw ko analadingit ni Satnipan. Ay, sakpay lati mga asikaso kini Satnipan. Makalawas na mapukpukaw ti apok. Ay, sa dinugatan tinapanan na. When now, nangasawa nga ta na di na yung bagbaga. Apo naman. Ha? Ay, si Kamat Gayam, Ilay. Wen, Apong Herman. Damagag ko man o simbang puton ni Hercules. Saan pa'y? Makalawas na saan ang nagawid diti lugar tayaw. Anya? Manipod nakita daiking kan Sibiyaw ang nagturong iti karayan ni Hercules. Saan matin ang nagsubsublay? Apong, saan nga ta inala dagiti dakas nga engkanto ni Hercules? Ha? Ay, kaya't panunutan day ta, Ilay. Patpatyak ni Hercules nga pukok. Kaya't ko pa'y makita. Madandanagan iti kaawan ni Hercules, Apong Herman. Uray siyak, Ilay. Kita tinuang ni Hercules. Manipod nagpukaw. Malmalday matin tinuang na. Ha? Kasano ti pa nakaamuyo ang malmalday tinuang na, Apong Herman? Dandani di na may mulagat dagiti mata na. Agoy-oy-oy pa yan ti dila na. Ha? Ay, wen ngagpaiso. Naguyoy ti dila tinuang. Ay, nalabit akailiw na matin ni Hercules nga pukok. Ay, sa dinugatan ti ayan na ita. Madama nga aglablaban da Hercules, kanti dakas nga engkanto, aninuang. Limad a sinurot ko diti lubong dagiti dakas nga engkanto ni Hercules, tapno subokak ti kabailan na alumaban. Kabailak abaliwan ti langak, babaan iti pan nakabalin ko. Nagbalinak apuraw abilit, kat nagdisoak di tirabaw ti bato. Kat buyaak ti panaglaban da Hercules, kan tinarungsot anwang. Saan nga amo ni Hercules, asan sanayak laeng. Tapno maaramat na anaimbag ti pannakabalin, anagtaod matla kanyak. Ti paspasapon ko kankwana, kat talagamat nga awan. Gapot amay sak nga engkantada, nga awan dadakkel na. Kaya't kulaang asubukan ni Hercules. Kabalam gayam ti lumaban. Nauray kasta ti langam, nuwang. Uy, Apay ngagkatawa ka, nuwang. pagay ayaman ka laeng. Ipakita kon ti pudpudno alangak. Uy, Anya? Anya ti mapaspasamakan ka. Nagbaliw ti langam. Tao ti kagudwa abagim. Nuwang mat ti kagudwa abagim. Daytoy ti pudpudno alangak Hercules. Nakabutbutang ti langam. Nagbaliwan tila nga tinwang. Saan asinsinanday ta ang makalaban ni Hercules? Napigsa day ta anwang. Sapay lakuma. Taabakan ni Hercules. Tapno maiparbengkan kuana, tidatdatlag ang ngipan tinwang. Nagbanag ti kalaban ko. Kabaalak nga taapar makan. No tumarayak. Amangan no makamatan nakmatlaeng. Naklaat ka, nakakita, iti pudpudno alangak Hercules. Unwang. Talaga anak laatak. Ngam saan ta kumang aglaban. Aniya? Numabalin.
Padalya sa atin naklatan dito'y lugar mo. Ta sa pulak daari balintawak kan Reyna Mayana. Saan ka matla makapan, iti kayat mo apapanan. Gaputag dalan kapay nga umuna ka nayak. Anya? Daytoy ti para kan ka. Awan matgayam baal mo, Hercules. Nakapsot paila ti panang sangdukan ka, ngam nasakitan kan. Anya? Nakapsut lang ti panang sangdom kanyak. Kunam nuang. Nasakitan ako iti inaramid mo. Nukas tangarod, di nakabaalan. Matay ka. Sanggap ti saram! Lapigsa kamot gayam. Gamsan ka umdas ni pigsa kanyak. At atagpay timangsang dumagan ka. Sityak ipalubos. Tunglag na imbag ti saram amang sangdukan niya. Ala, ipapas mo amin na pigsa. Mamang lapad iti panang sangdukan ka, Hercules. Ipan ko amin na piksak. Amang sarapa iti saram. Imbagak metengkan ka. Saan ka umdas ti pigsam kontra kanya? Saan pa'y nga amo ni Hercules, nga aramatan ti pan nakabalin na. Rumbang amalasatan na daytoy apan nobok kan kwa na. Buyaak no anya ti aramidan na. Madaman ti panaglaban da kan ninwang. Ang patinggamet lagayam ti kabalam, Hercules. Ita, nayunak pa iti pigsak, tapno maparmak kan. Kumarbara ti saram nga ikigamak. Wen, no di mo pa ibatan ti sarak. Masinit kan. Jak ibatan ti saram. Labanan ka. Nukas tangarod. Daytoy pa'y ti panakabalin ko. Nagapoy dagi ti saram. Ala, padasem manan ngay kaman ti sarak, Hercules. Anya ti aramidag. Jak kabaalan da ito'y aparmagan. Dimon sa pulan ni Hercules, Ilay. Amangan nun natayan dayjay. Di ka kumagsao iti kasta Sebyo. San pa'y anatay ni Hercules? Nalabit nga dalaang na panan na. Sa dino ko matipapanan ni Hercules, kat ijay matlatal-talon ti papapanan na. Patsyak nga agsublimot la dito'y lugar tayo ni Hercules. Natayan dayjay nga Hercules. Amangan nun almas paikit din. Isuasaanan ang makita. Sumardan ka! Mamati ak asaan pa'y anatay ni Hercules. Siyang buwan ka itinapigsa. Dato'y pa'y matay kan dito'y lugar ko, Hercules. Jak ipalubos ang matayak. Agsubliak pa'y itilubong mi at tao. Saan ka na makasubli pa itilubong yo? Kapot na matay ka! Agkakapsot kan. Di nakabalan na parmakan. Kapot na siyak. Di kapigsaan. Ngagnana di dayto na lugar. Ano ti aramidag? Agap apoy dagiti sara na. Kan nagbarat intero abagina. Hoy! Anya pala ti araramida, Hercules. Tumakdarkan. Kat labanan na. Agkakapsuta kon. Agdardara pa yun ti bagi. Kapoy ti panang sanggo na kanyak. Lumaban ka, Hercules.
No di mo maatiw ti kalaban mo. Saan kamatan ang makasubli iti lubong yu at tao? Ipakitam asika ti maiparbeng amang tagikwa, iti datdatlag ang ngipan tinwang. Di mo ipalubos nga abakan na ka, ti kalaban mo. Daytoyan ti kanibusanam, Hercules. Awan matlag kayang maramidam. Kapo, tagkakapsutan na! Pinatagam ti tiyan ko. Daytoy pay! Anya ti mapasama kini Hercules. Gagayem, diyo liway na dinggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Ti datdatlag ang ngipin tinwang. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panang tarabay.